Nini channa Christmas mang thei dinga damna eipeuva Pathen min thangvah in um hen lang. Chomkhat in atou be diu ahi jeh chun atamjo iding kha naipouvin. Hichun, minute 30 tabang ijung tou be mai thei u ahin. Kaloinu hin phat hin amang sot jep jep e, mi chim inte atin. Kachanu aneopen nu hin, jania ipi asei em tia, tuni kahung kikhop ding ahin, nathusei achom angai e atin. Amani nu chai kei a dinga chabi ahi jin. Chabi hi khatvei vei hon hah ji ahin. Mi abang loi in aseiyin, pasal hi aluchang ahin numei ho hi angong ahi atiuvin. Angong kiheina lang langa luchang chu kihei thotho dan ahin. Ahinla pasal abang khat loi kihei nom lou chu na. Kakihei lou ding tai kipangchah ji ahin. Ahinla khatvei vei vang kihei angai e. Aphalang ho hi kihei angaiyin. Ahinla phat jousea kihei ding vang ahipoi e. Hichu phat jousea kihei kit ahile, Eden hon sunga thil kibol khel chu, chule kit ding ahin. Hia hi, tuchan kalunghang nalai ahi. Adam um hi, Evi um hi hen lang hitale, leiset chung hi ana nom tho ding dan ahin. Ahinla, Evi um jeh a hi Adam hi bulhing kit ahi kit in. Hichun, ipi jongle Pathen thilsem, Pathen thilbol ho hi, ase umlou ahin. Ei a dinga thilpha ngen chang ahi ti chu ahin. Tu jingkah hin khatvei ana dingkhom u hitin, ijet ivei ho koma, tu jingkah chu nahung nal tave, tiu tele. Ding u hitin ibon uvin. Tu jingkah chu nahung nal tave, tiu tele. Ibol chai uva le natou kit tau tele. Nana le kiti chu koimacha lunghang kium lou ahin na. Hia hi jingkah insung nom hen iti ahile kisei phat ding dan ahin. Eiho hi anal sasa jong nanal poi kiti te ihiuvin. Hia hi imaisu jong hi nal e kiti hen ahile nal cheh cheh ding ahin. Nanal poi kiti uva hi, ikiti jeh uva hi kithim cheh cheh. Itobang powder kinu jongle phachom behseh talou. Itobang chu ahin hichun melhoi kiti hi apolang kinu ahipon, asung langa hung kon ding dan ahin. Bible seidan tah chu, apolang hoina sanga asung lang hoina chu athupi joi atin, asung lang ahung hoi tengle, asung lang ahung dam tengle, apolang chu ahoisa hi jeng ahi na. Mi vom ho, black city ho, Africa mi ho hi vet jenga chu ahoi, ahoimo u ahin. Ahinla Pathen ahin houkhom uva, ahung lam uva, la ahin sah uva ahile, alim ho chu vet nom uva um kit hi chu. Hiche chu Pathen a kona hoina hi jat chom intin, leiset a hoina hi jat chom kit ve toh. Hia chu mi Pathen a, Pathen toh kivop jing mi ho chu vet nom um um jing chu. Apolanga ahoina chu sei ding umlou, ahivang vet nom um ahi na. Hiche hoina pa chu Jesun Pathen in ana sei chu ahin, Pathen lim in alo tengle hoi teitei ahi. Chia hi polanga, Amway kiti ho, ipi pi, company chom chom a kijep sanga, Pathen company, Bible a hi mi hung kijep tengle, melhoina ho jong hung jat chom ahi ti leu hen kanom in. September lha in kahe in, September lha chun, kho khat a kaga chen, thinglhang kho khat a, Zomun, Bungmun atiuvin. Hiche chu kiche kiche a Mullum singa lang iche ahile Mullum, Mullum a pat a, gari adang kimang thei talou, Shaktiman bou kimang thei ahin. Hiche Shaktiman front seat a katou in, hiche chu Bungmun chu kajon uvin, Pu MLA Ginsuanhao, ama kho ahi atiuvin. Kaga chen, alampi chu, hiche nia Shaktiman hat dan kahet ahi chu. Shaktiman kiti chu amin tahtah poi kati chu. Lam hitia hi, athal langa kilhui jeng ding tobanga khu che thei ahi chu, lungdon aum dan chu. Masang lang katuah tah chu katou jeng ahi, ijoule athal langa hin kilhui kha dem katin. Ahile driver pa chu chapang cha hi kit. Kisong jou kit lou. A brake achot chu kavet ahile rubber gui khat a kikai hi kit. Hiche chu achot jui tah chu rubber ama akikhin a hung tan hen lang hile ipi ti dem katin. Kati ja mama jengin. Alampi ho jong chu gim a gim nei jeng ahin. Ipi ti che dam ta kave le hung che che kit ahin. Kitol, kitol kit. Ahile Bungmun chu kaga lhung tauvin. Sunday nilhah chan ding ahin ka program u hi. Sunday nia pat chun kahung dammo thim tan. Sunday sun kikhop chun kaboi tan. Kahung boi tan, kathusei jong chu amu a malom thei tapon. Ahile kathusei laitah ma chun, polanga ganhing khat ahung lengin. Ganhing khat ahung lengin, kamu tah chu hung pet in. Tichun aleng mang kit in. Kamasanga chapang ho chu anui in anui uvin. Ahile, chomkhat jou chun, hiche camp a hung jao ho, gollhang khat chu ahung boi kit in, epilepsy type a khu, aphat lhut tabang khun ahung peng jah kit in. Ahile hichepa hi mi jousen ave kit uvin. A speaker kei jong kaboi tan. Ajondoh uvin, apodoh uvin. Ahile, nilhah chu kikhom dingin kahung kigong kit tauvin. Nilhah kikhop ding chun kakigong tan, kavon ho jong ka-achai tan, pastor pa toh upa pa chun ingah tauvin, ading lhon tan insunga chun. Lupna pat a chu, kagihna jong chu common room jong um thei behseh lou. Abu nau toh kagihna chu parda khat akhai uva hiche pon chu asung lang jong kimu thei thotho. A parda chu ipi pha chu mai dem. Ahile, pastor pa toh cha chu kalup u. Kakom cha khat uva chu, a in neinu te sepi toh chapang khat lum kit. Hung na gin kit ji nalai u. Imu jong kisuh behseh lou. Kalupna noi uva chu athing ti di jouse u dimset a het u. Von koina di jong, von khaina di jong kihol mo ta. Ahile, cha chu bathroom hoilai ham kisilna di kati ahile, vadung khu ahi ati chu. Vadung a khu naga che di cha chu naga kisil di tin. Jong kaga che vang la phat a chu nop kasah kit ta chu. Cha chu ajinga vadung a che loi loi di chu kagon jing pastor pa toh chun. Ahile kakigot jou, lupna pat a hi dingdoh dinga kakigot le kadingdoh thei tapon. Kalung avai tan. Ipi ti di ta speaker khat kihi a. A program achai ni khel khel a. Nom ta, hal ta, thanom ta chai ding program chu. Ipi a kei kihuti a, kasei, kadindoh thei lou ahile ipi ti di tam tin. Ahung sao sao uvin. Ahile, pastor pa koma chu, ahipoi. Kahithei mong mong tapoi. Kasei jou lou ding ahin, houin jong chu achung, amol chung khat ahin, hicha jong chu kakal jou lou ding ahin, kakihe tai, pastor pu tujan vang nang hin sei tan, katin, kasoldoh tan, kavon ho kathah sut kit tan. Ahile chomkhat jou le, kihung boi di, khat ham katin, aumdan chu ka BP sang dan ahitan, kalu asuh tan. Hiche phat chun, amaho ache jou jou chun, muthim ahitan, light jong hat behseh lou, torch light kahol in, tucha hol a, in tom langa chu len lha a, pathikhom kahol ding katin, pathikhom mun khat a hi, idonsah uva ahile kahung phadom in, mun dang khat a kachena chun. Hiche pathikhom chu sol ding jong um talou. Kalu asuh mama jeng, hita houin lang jon jou lou pa chu, in chom langa, in tom langa hi kachop da. Tucha kahol le kamu lou phat a thihtul khat kalah a, hiche thihtul a chu leiset pathikhom chu kakaldoh. Acha chu, pathikhom chu kasem a, kasem loi loi a, ijou le, kiboi khan te ta kasem loi loi a, cha chu hiche kah a chu kalu asuh in tin kalu kit, cha chu pathikhom kahung sem kit, hiche chu kadon in. Chomkhat jou chun kana imu tan, lupna chunga chun kana imu in. Ahile houin chu ahung kikhen tauvin. Ahung kikhen masang u chun, haosapu hi, Ginsunhao, a upa chapa ham khat ahin. Ahile, houin a hin mic achunga kifit ahi chun, hichepa chu maicham lhan dinga ahin kou uva ahile, ahung kap tan. Ahile, jingkah devotion a hi ama hin kamang anom poi ati chu. Kamang anom poi tujan hi. Taona in geldoh ute ati chu. Aumdan chu, in amangset dan hi chu kei hi. Kakihet lou vang ahi. In amangset. Cha chu, houin kahung kai thei lou kit le. Ama chu amang chu ageldoh a chu, thil aset dan ahitan. Ataona chu, kei jong kan ti ana ja ta chu. Alupna chunga chu mi lel tah kium chu. Atao mi houin a, ataopa taona chu kei a dinga tao hita chu. Atao phat a chu kei jong kati ana ja tan. Pakai. Tu masanga chu Manipur Presbytery MGP a hi Pathen mi mantah khat hi, kaloi ho khat mama hin. Hichepa chu hetlou phut a tai dammo a thi ahin. Ahile, Tua hi kei hi, hiche pa thalheng ding dan a chu ina mu dan u chu amaho chun. Ajou lah a chu. Ahi, chea chu ama hung taovin tin, Pakai, ka gam u ipi ti ding ta. Ama hi Mangsunthang ahin athipa chu. Ahi, hichepa jong nangman naman laitah in neiladoh peh uvin. Tuhin ati chu. Kei jong chu iladoh kit ding dan a chu tao hita chu. Kalungnop lou dan dan chu. Hibang kihin nom nalai a iji cha ho toh. Aman Pathen koma soldoh ding lei a khu tao ta. Ahi, chuphat chun kei jong kalungthim anom ta, tuti lhaset ta. Ahile aumdan chu, kaloinun jong in langa hi, in amang set kit ahin. Thilong chu, alupna kom tah hi thilong kikoi a hiche chu kei kahi tia chu, ana mang mat dan hi chu. Ahile kei jong kamang nom kit lou. Hitia hi kamang ho hi, nama nop mo khat a khu ana um in tin. Ahi, hiche jou chun ahung kikhen uvin, ahung kikhen uvin, haosapu chu ahung leng suh le in, Pastor pu, na umdan anop lou le, in lang nache nom am tujan a hi. Ati chu, Shaktiman khat kachena pau chu, a driver pa jong keima jao ahi jeh chun Shaktiman chu aumin. Ahilou le, hospital kajot jeng ding tam, kati tan. Haosapu koma in, hospital a neipoh jeng diu ham. Tujan vang kakhovah akai hi, kati ta chu kei jong. Kalel val in tin. Kakhovah akai poi. Ahilou le, neipoh ngap diu ta, nangap cha diu vai le, kati ahile, driver pa kakou uvin, driver pa kigot sah uvin, chuchun kahung suh uvin. Kahung suh uva chu, Tuilangkul a Seiboi pastor, athi a hung kipo pa chu, kalungthim ahung kilou kit ta leu leu. Anop mo dan chu. Ahile, hiche Seiboi ahin poh uva chu, Kangvai a hi, ngah dinga, nilhah til a pat a kigong kahin. Iloi khat pastor khat thi chu, galamto ding kati chu. Alungpu a la kiche thei lou ahi jeh chun katin, loi ho khat toh. Kanga le jingkah pung 3 pung 4 chan hung hita. Imacha message le kija talou. Ahile cha chu achai chan ahin po tauve te kadel uva ahile. Hiche Haolai khopi a chu kaga phah u. Cha chu anung kadel uva in chan kaga jui u ahin. Hiche chu kalungmit a hung kilou kit tan. Seiboi jong hitia hi ahin poh ding dan u, katin. Akei jong chu Seiboi ding dan a kakikoi ta chu. Cha chu Shaktiman a hubang damlou, houin kai ngap lou pa chu, ta chu kahung tou suh kit ta, kahung kithin suh. Achu alampi ho kisuh vet kit ta, kilhu didi ta hi kit. Ahile, Mulong kahung lhung uvin. Akeima gari lai kadalhah ahi chun, chuchun ahin pouvin. Ho District Hospital direct in ahin polut uvin. Chuphat chu ahin test uva ahile ka BP ana sang mama jengin. Ahile, chomkhat lou in kap uvin. Achaina chun admit dingin ahin gong tauvin. Doctor pa chun na admit ngai inte tin. Ahipoi doctor, lou nei kap uva ahile hung pha nalou dam. Keima pat a direct a hospital hung lut lom lom chu amel sen jing le hung thah lut tange kadam ahile. Tujan vang in kalhung nom e kati ta. In kalhung nom e. Hiche phat chun observation eikoi uvin, eive uvin. 40 minutes tabang hi eivet jou chun ka BP hi ahung khesuh in. 130 a hung um in. Asang pa chu. Ahung um phat chun pastor pa toh, lamkai hon hung thah u ahi jeh chun, pastor kahung kithoudoh tan, kahung phadom tan. A pastor pa toh hung thah pa chu a in uva kaga thah in ken. Chun gari kahin kitol in, in a kahung lhung in. Kangaito ahile, tu jingkah a, kalungthim a kilou chu. Hinkho imacha ahilou dan. Inei laiya, ibol thei laiya, itoh loi loi lou ahile, toh theilou phat in mihem hinkho a lhung thei ahi kati chu. Pathen natong mi khat in hitin asei in. Keiman kakoi a, kakoi tup theilou ding chu. Akoi tup thei ding, imacha alo thei, ama khut a kapehdoh chu, angol kahi ham ati chu. Pakai Jesun, ahinkho huh nom a chun achan in, achan nom hon, hinkho hi ahuhdoh uve ti chu. Hinkho hi anei uve ti chu. Kasopite ho tu jingkah hin. Tu jingkah conductor pun asei hi, hoi kasai, kei jong jan hi kalungthim a um chu. Tu Christmas ikikhop tabang in kum lhung kei kikhom thei hen lang hile. Anop ding dan chu na. Anopsa lou pen in jong nop kisa ding hi chu. Hilou vang. Thanop um dan chu. Hia chu, hitia kikhop jing diu vele kei jong kathanom ahi. Hung kikhop khop ding kathanom chu. Ahivanga Christmas hung kichai le. Kum thah hung in, kum thah chan chu vang chu i battery uvin hin dai mai thei na. Kum thah jou vang chu battery down. Ahinla mihem hinkho hi, koimacha hat jou jing kium lou pi chu. Pathen langa lhagao mi tah iti ho jong le lhahsam mi um chu. Jeremiah khu ve leu chun, sim leu chun, Jeremiah lekhabu khu, Pakai kapen ni jong, hiche mihem khat apeng e, naosen khat apeng e ta, seipa jong chu gaosap in um hen ati chu, thi nom ahi chu. Pathen themgao, Pathen in akamcheng ajahsa a, hiche direct first information, Pathen a pat a direct a message chang ho jeng jong athi nom phat um chu. Hia chu eiho vang chu atam atam di chu na. Ahivang kakikhailih paipai di vang hilou na. Hiche phat chu mihem in kitoh chu. Gamgo lai a hiche phat jong um, tui umna hiche phat jong um, ahilouleh adapna mun, asanna mun a na um chu. Christian hinkho hi phat jouse a mi jouse battery kifull theilou chu. I mobile ho jeng u jong, nikhat ni hin manai le battery down chu, na charging jou a, na charging lou ahile, a talk time full in um hen lang, a SIM card thum um jongle, hiche mobile phone chu kimang theilou di chu. Charging ngai chu. Lhagao hinkho a jong hiche charging apoi apoimo. Tua hi Christmas, kum lhung keiya ikipana pen chu Christmas hi maithei chu. Christmas season, halna, nuina, anui khalou ho jong Christmas a hung kinui ahi chu. Kum thah le ichan ham khat thanopna ihin nei diu. Hiche thanopna pa chu ipoh tou diu. Lhakhat lhani jou ham khat le kisuhhalna ibol kit diu. Lhani lhathum jou le kisuhhalna ibol kit diu. Hitia iche lou uva ahile, akikah chu nathi dia, hiche halna ding, lhagao a kisuhhalna ding, battery kicharging tabanga nakicharging lou ahile, Christmas phat le Shaktiman sotbut lou kei nabah di chu. Lhagao hinkho a kicharging jiji ngai na. Kisuhhal jiji ngai. Hia chu houbung in missionary kisupport na ve ta. Ahile Pathen a jat chom chom a kitong nante. Ahinla supporter ho, a home church ho, ilhahsam teng le mun tin gam tin a i Pathen natohna jong lhasam thotho chu. Hia chu missionary field a poimo banga, eiho home church, missionary soldoh ho, houbung ho jong kipoimo chu. Eiho hin a missionary, mission Nepal hoilang gam cheng iti uva, eiho kisuhhalna di pa chu inahsah ji lou jeh uva hi, eiho jong ilhahsam teng ule, hilai a i support ho jong lhasam kit ahi chu. Eiho jong kisuhhal kipoimosah ngai ahi. Kei kakipoimosah ahi chu, kaji kacha sanga, ajeh chu kei kahat lou ahile kaji kacha chu alhasam sa ahi chu. Ka insunga lhasam sa ahi chu. Hia chu kei hi poimo kakisah chu. Kei hatna di hi kagel. Pathen toh phat man di kagel. Ajeh chu kei kahat teng le, kei kahal teng le, midang ho kasuhlip chu. Apoi apoimo hiche. Houbung in kisuhhalna ding, kisuhlipna ding, ei le ei kitilkhouna ding program hi, lhani lhathum dan a hi, nagon jing diu kathanom e. Hiche Christmas hupa chu iche toupi diu. Ahinla ichanpi a indai lou di chu. Ahung lhahsam thim teng le, hei, ipi ham revival program khat gon u tei tai. Kisuhlipna ding, lamna ding, ahilou le, itouna pat a dindoh theina ding, hitabang program chu igon jui jui diu. Hiche a pat a ithao hi ilah ji ji diu. Pakai a kingai jing u. Athao semthah in um intin, semthah ati chu, alui ho chu kisemthah, ahatsa kisemthah theilou chu. Alhasam ho bang hung kisemthah hi chu. Hilou ham? Battery alui phat le, a plate hung kikhel a hung kisemthah hi chu. Hitabang hi chu. Hia chu, athao semthah. Ipi a semthah ngai ham tile, lhasam ta. Hiche chu suhhat kit ngai tina hi chu. Thanop umlou ham? Mi tamdan hi kagel lai le kathanom e atahtah a. I houbung sung uva potential, Pathen mi manchah thei tahtah tamtah umdan. Khanglai tamtah, nu le pa tamtah. Pathen mi man, tuchan nahin manchah, nahin manchah cheh ding hi. A degree Pathen ahin man ding nan kangaito ahile, kathanom e. Pathen natoh hi, ei le, ipi a ki-it lou ding. Toh thei, chai toh thei lai sia. Ajeh chu nikhat ni le, che ding hi chu leiset hi idalhah ding ahi chu. Thanom tah a pan ding. Jesu mu ho hi koimacha amo um thim kamu khapon ahi. Kelngoi ching ho, tu jingkah isei diu. Ipi nadalhah am ti kahin seinom ahin, ithupi diu va. Kelngoi ching hon Jesu agamu phat uva chu, amuna diuva kelngoi u adalhah. Jesu amu phat uva ahinkho kikhel. Atohna mun uva chu ganung che nau chu akelngoi ho koma chu nung che u hi na, hi mai thei. Ahinla mi chom hi a, athah hi a nung che u ta chu. Akelngoi chen dan u chu jat chom ding ta chu. Akelngoi mu dan u jat chom ding chu. Jesu mu ho chu angai ngai a um den thei lou chu. Akipana ho ga gel toh. Kipah den a chu. Huhhingpu apeng tai. Masanga Israel ten huhhingpu tamtah ana nei u chu. Mihem hi chu. Tunia huhhingpu pengpa amu pau chu. Mihem hi talou. Chunga kun hi chu. Huhhingpu tahbeh hi chu. Adang amu ho, David ho le, adang dang leng ana nei ho chu mihem ahi chu, kichai chu, khat a kichai, kichai, kichai. Alhagao huhhingpu diu khat cha peng thei lou chu. Ahinla Messiah themgao hon, akhang, akhang, akhang a, ana sei pau chu. Hung guilhung, hiche mu masa pen a, ana pang khau chu. The first witness. Huhhingpu, hiche gan an kong a peng. Amu masa pen pen chu kelngoi ching ho hi chu. Kidang kasah chu Pakai Jesu, Pathen thilgon dan. Mary numei, imacha hilou, koimacha hetphah lou, David khopia, in ning khat a cheng, a in jong hoilou, hiche nia Gabriel vantil ahung a jong chu, va insunga hung kikap lut a chu, Mary chu kiphalam tah kichat a um ding chu. Hiche numeinu chu mi hetphah lou khat chu. Akum jong lhing behseh nailou. Ahia Pathen a dinga aneo alen umlou chu. Jeremiah in, "O Pakai, kachapang nalai e," tia ahile, "Kachapang e," ti hin. "Nakam sunga thu kapeh ho naseidoh ding bou e. Nang chapan chapan lou thu um." Pathen in abol thei ngen chan chu, ama bou abol thei lou khat chu. Abol thei vanga force a bol lou khat, nang nopna athum ahi chu. Nang nopna. Nang deihenna. Hiche vang chu Pathen in force a bol talou. Satan in vang abol. Ahivang Pathen vang chu thil jouse abol thei. Ahivanga mihem chu deihenna apeh tah jeh a chu. Hiche deihenna chu mihem a akoi den, asuhset peh lou ahi chu. Nanop am? Huhhingpu penna dinga, nanaobu hi naphalam, athah le virgin ti chu. Naosen jong ana peng kha nailou. Hiche naobu kimangcha nailou, kimang kha nailou. Hiche naobu neocha khat. Pathen lei le van a ketlou pa chu hung kisuneo a. Hiche naobu diameter neocha khat sunga hi hung kikhum lut ahi chu. Ama dan kei kangaito le, tuchan a kasei sei nom jeng chu. Kidang val chu Pathen thilgon dan hi na. Mary numei lah jong musit um penpen u, koima hetphah lou. Jerusalem a jong che khalou ding chu. Eiho ineo lai uva phai kiche khalou chu la na. Phai che ding phat le kimu thei talou chu, ithanop dan chu. Ipaten jingkah le phai che diu kiti chu jan a kimu talou chu. Phai kimu nom dan chu. Adih dia, hiche saipi khu kimu nom chu. Na. Saipi mu ding chu, phai che a saipi mu lou le chun, phai che toh kikilou lou e. Ahile kaneo lai a hi, kimol mama chu hiti hi a, thinglhang a kiumna nana chu. Phai kaga che u le, tua kapu Letkhogin IAS pa khu, ama hi, mi phai a khanglen jep, Shillong la ana um jep chu, ana ching jep dan hi chu. Eiho loi hi mi, kangtarai leng, hiche a kitol a, ito jouse pat a, ito ka jouse jong, inu ten vei thum vei li lang apho ta chu. Ache ho bou kitol a hinkho kimang chu, phai kiche chu ama chun. Kapite hin cinema vetna dinga sum ijam khat ipeh dan u chu. Ahile ama chun asum chu ivetpi nom lou ham ipi ti ham kahelou. Ipui si Imphal Talkies um lai na, Imphal Talkies um lai. Hiche a chu amai a poster kitah ho ivetpi chu. Asunga ilutpi lou, kei jong chun a cinema hitai kati kit. Anal theina e kakive chu. Tong hung o, ive chai ti. Lunglhai sel a in lang kajot kit chu la. Tua kathah gel le kalunghang nalai. Ahi chan gei a chu kimol ahi chu. Mary mol ding dan eibon 20th century, 21st century a kium a, hichan gei a kamol ahile. Mary kum 2000 masanga na um nu chu ichan gei na mol dem kati chu. Ahile lei le van, aching pen, athem pen, Solomon chihna pepa, Mary koma gache a, anaobu gathum ding chu khosah lou chu la. Akisuh neo dan chu na. Ama semsa chu la, Mary koi ham, ama semsa, ama khut suh chu la. Mary nanaobu nei peh o. lha 9 sung kavai ding, ti jong le hithei chu na. Ahile Gabriel in aga thum tho chu le. Request abol chu, nanop am? Ahile hichepi chu ipi ti hithei dem tile, ahithei hithei lou chu nang kinai tapoi ti chu. Aphal le phal lou chu nanga ahi. Abol ding pa chu Pathen kinai tai ti chu. Nang jong tunia Pathen natoh ding nathanom am? Pathen manchah ding nathanom am? Kelngoi ching ho tabang, Mary tabang a Pathen manchah ding, anatohna ahin manchah ding nathanom am? Nanop le nanop lou chu nang thu chu, atoh ding pa chu ama kinai chu. Israel ten gal adou lai uva, Israel te dou masanga gal ana dou chu koi a, Pathen chu la na. Israel te chu alhom alhom u chu, agal kidoupi ding ho chu amaho toh tia chu, kichat uma um thei chu. Ahivanga, namasang uva kei kana che ding, gal kana sat ding ti chu la, hiche gal sat ding pa chu koi ham tile, Pathen chu la na. Koimachan anan jou lou, leiset sempa. Omnipotent, thil jouse bol thei, abolmo khat chacha umlou. Hichepa chun napui ding ahi jeh a chu, Mary, na-oi nei vaisah in. Mary chun akhuti ding ahi. Vantil chun, Pathen thilbol theina nachunga hung mu min tin, ti chu. Pathen Lhagao Theng thil, pasal neilou hina asunga naosen hung kisem ding ti chu, mihem ngaitona mong mong ngaito thei ding chi lou chu, tuchan a scientist hon tamtah in atahsan thei louna chu, mihem kitimatna umlou a, mihem apeng thei poi, biological rules, hiche biological laws against a, biological law against ahi chu. Pathen in mihem kiti nupa kichen teng uleh, Cain toh Abel hung peng be bai chu. Ahinla hichea chu, Pathen thilbol jouse hi mihem a dinga akidang lou khat cha umlou chu. Na pengthahna hi ipi ti pengthahna hi? Hoilai chu Lhagao Theng hung lut ham, na pil a hung lut ham, na nako sunga hung lut ham, ipi ti nahet ong, nahet lou pi chu la. Ahivanga na sung in nahet chu la. Pathen cha nahi ti, na lungchang in nahet chu la. Pathen cha kahi tai, na Pathen cha hina, hiche Lhagao Theng chu ipi ti hung lut ham? Hiche na skin, na chunga hiche na vun a hung lut ham? Na kam a hung lut ham, nahet lou pi a. Lhagao Theng in natoh teng le, atoh chu kimu, ahivanga atoh dan kihe lou, kimu thei lou. Hui tobang ahet ti chu Pathen Lhagao Theng. Hui in thingphung ho ahin sem phat le thingphung hung kilou, athingna hung kilou, ahui hoi langa che ham akihe poi ti chu Pakai Jesu tah in asei chu. Nicodemus koma, na pengthah ding ati le lungdong ahi chu. Hiti ti pi kiphatah, inu sunga ipi ti kilut kit ham ati chu. Nicodemus lekha them tah, hougut tah, houlanga sang tah, chihna hetna sang tah nei Nicodemus, Pharisee ahi chu. 70 Council a member khat ahi chu. Israel kivaipona hiche lamkai lentah khat ahi chu, ahivanga pengthah ding dan ahet lou chu. Agu a chun apengthah hi thou ve ta. Ol a Jesu toh kimu jou a, alungdong chu. Ahinla Pakai Jesun, Lhagao Theng natoh hi het thei ahipoi. Hui tobang ahi, hui hoi langa nung ham ti akimu lou vanga, achihna ho chu kilou ahi chu, thing ho kilou, na ho kilou ahi chu. Hui anung e ti kihe chu. Hiche chun kasopite ho, tunia hi Christmas imang uvin ithao anom in, ahinla Christmas bana chu ipi ham ti het ngai chu. Christmas bana chu ipi iumsah diu ham? Kelngoi ching hon Jesu agamu maimai uva chu kichai hilou chu. Vantil hon akom uva thu asei a chu kichai hilou chu. Anom tave, avah tave, kati vantil hon, mihem in bol eiho imacha igel lou uva, vantil ho hung ngai kom uva, la hung sa uva, huhhingpu Jesu apeng tai, ahung diu chu naha nop tave tai, aumna mun uva lamden jeng jongle oimo thei hilou chu. Ahivanga hichea chu kichai lou chu. Vantil ho ahung seipau chu koi ham ti agakhol uva, Bethlehem a cheuvin ati chu agacheu. Amu maimai uva kichai lou chu. Hiche bana um nalai chu. Jesu amuna chan uva kichai lou hi chu. Na pengthahna chan a kichai ding hilou chu. Pengthah khel a ipi um ham ti hi nalai chu. Hijeh chun tu jingkah hin nasatah a Pathen thu a ikitilkhouna nom u chu, mi pengthah nahi tai le, na pengthah bana chu ipi um ham? Story nanei am? Sei ding thusim nanei am? Na pengthah testimony bou nasei sei jing. Hitin kana pengthah in, Jesu kei dia thi in. Hiche cross phunga chu na um nom jing chu. Hiche cross khel a ipi ham na thusim hi? Thusim nanei am? Sei ding nanei am? Jesu thina le hinna na tahsan khel a hi, thusim na nei am tuchan a hi? Na penthahna kum 5 jong hi maithei, kum 10 jong hita maithei, 20, 30 jong hita maithei. Second hand hile pai thei khop set jong hita maithei chu. Na. Tulai kachanu hi, hoilang second hand khat an, Tuibung phei che le second hand thin diu ham ti lele. Second hand hi thin diu ham. Boi, first hand sei tang o, second hand a sei sei jeng e ka. Ahile kei condition a vet jong hi maithei na. Kapa first hand cha jou ding poi tia i vet jong hi maithei chu. Lunggel them tah a sei jong hi maithei na. Na penthahna second hand soh tam? Ole first hand hi nalai am? Second hand Christian um thei lou chu. Atahtah in kisei. Second hand Christian um thei lou chu. Na information, Pathen a pat a na ja jong second hand um thei lou. Na penthahna jong second hand um thei lou. Christian hinkho jong second hand um thei lou chu. Second hand ahi phat le pai pha tina ahi chu. Tunia hi na hinkho, na Christian, Jesu Christa nung na juina hi pai pha ham? Pai pha ta, athah um nalai am? Sei ding athah ipi um am? Eiho loi hi, in langa, houbung sunga khanglai ho jong, aman a kimang thei. Houbung sunga lamkai lentah tah, khanglai lamkai hat tah tah, Delhi ham Shillong ham khat i um mai le, second hand kisuh lei lei. Hiche jong hi aboi aboi um khat chu. Man thei khat cha cha um ji lou. Jesu khulanga hi freedom um ta. Na umkhompi ho koima chan na phoh ding um talou. Na nop nop a na um jongle um thei ta. Munirka chu atamjon i het diu ahin na. Munirka jan khat hi ka loi ho toh ka ga che a, kikhom jou a ka che le. Eimi chu hi, Mizo ahi dem, Mara ahi dem, eimi theng tah, a Thadou pao tho chu hilou maithei. Mobile phone ka loi ho khan choh kit un ka vet ahile. Nungah khat hung potdoh intin, car khat, hoi a hoi car khat in anga chu lampi a hi. Hiche nu anga chu. Aman kuva choh ham ipi ham khat achoh chu. A underpant kimu ahi. As, ka ga vet chu. Ei, koi ham khat i het khat hihen lang atokah tah chu kikhen le ka thanom chu. Atokah chom val intin. Apolanga sanga asunga pa sao jo hi. As. Ka lunggel a chu, i hiti jiuva kol ho an chai pan pan jing dan ho kati chu. Kol ho na vet lal di dan chu, achena jouse, mi jouse na vet chu. Hiche nu chu ipi ti suhchat ham kati chu. Achai chea car a kot kihong sa. Chat a chop lut chu hoilai gam a lhung ta diu ve. Lungdon. In langa nu le pa ten atahsan mama cha le nao ho jong hi mun chom khat i lhun teng ule. In langa mi tahsan kibang ji talou chu. Da um tah khat. Ahile na Christian hina, hilanga ha Christian a Christian, Delhi a themkhat na Christian na hi down tina hi chu na. Christian hoi chi tabang ahi ti chu. In langa a la na al. Delhi na lhun teng le tam deh ding, mi tam tabang na kisu. Hiche chi chu itobang chi ahi tadem. Abang loi, as government natoh imu masanga lha, lhagao mi government natoh imu ahile, hou thei khat cha cha um ta. Houin a taona mang ding cha jong pang thei talou. Atama kitam kit hi chu. Kei kahet chu Delhi a, KWS a, lamkai hoi tahtah khanglai mi man thei tahtah, hiche pa in natoh, hiche nu in natoh hin mu le o. In langa kilen tin, society sempha thei dingin, thutah thudih, corruption bol lou ding, sum negu lou dinga, asun um iti tahtah ho. In langa hung lhun uva ahile, office i gache ahile. Thaset um tah kei chia chu, office melhet ho, office touna i kache nom lou chu. Ei koma la nom lou, la ducha thim u. Atabang khu, Delhi la, worship KWS la, akimanchah ho i vet ahile, hilanga atou dan, abol dan ho, i mu ahile. I lhase chu tah ba. Ka lhase hi. Daniel ho vang, mi gam a um u jongle, ahinau thakhat. Lengpa insunga um jongle, lengpa mai ve lou a, chunglanga pa vet jeh a chun, adu ho jong ne nom lou. Hitabang, mi hi i gam in angaichat hi, pengthah ho maimai ngaicha talou chu, pengthah bana ipi ham ti chu hi chu, i gam in angaichat hi. Pengthah hi mo tama kitam kem jouse a pengthah ngen jong 10 vei cheng pengthah kit gam ta chu. Ami sanga pengthah ho jo tam jo ta. Tahbeh a chu. Tulai hi population sang uva gari atam jo kiti tabang hi chu. Gari hi mi khat in thum le li chang inei phat uva hi. Lampi jong neo cheh cheh, upai umlou. I gari u la hoi, ahoi cheh, hoi cheh cheh, ami ho hoimo cheh cheh. Kimelse cheh cheh. I gari ho la thah lili. I sum ho jong thah lili. Asum choi ho melse cheh cheh. Hitabang. Hia hi tunia hi. Pengthah ding maimai hilou, kei vang chu. Pengthah Jesu Christa nungjuina. Min Jesu amu tengle, ajui dan jat chom chu. Adalhah um chu. Ahinkho kikhel hi chu. Eihon Jesu avel vel a akum sia Christmas a kimu mu jeng, kimu mu jeng, kipensah sah jeng. Kiletsah thei mong mong lou. Naosen a kikoi koi jeng ahi a chu len thei lou chu Jesu hi. Letsah ngai chu, khansah ngai chu. Akum sia ipensah jiu va hi, a Jesu a ding a khop um ding. Naosen a Bethlehem a kipeng peng jing. Ganan kong sunga kilum lum jing ti chu. Koi a dinga nom da ham na. Hiche chu ahi. Hichun tuni hin tu jingkah i phat u tamtah na che man kit tan. Tuni lhah le kichai ding ahi kit tan. I Christmas hi kum thah le la i man khom talou diu ahin. Kei lunghel jong um in, ka tha jong nom e tu chung hi ipi ti ham. Hatah uva na tao loi, nute ho hi hatah uva na tao na hi uvam nom kasan program hi na. Pathen Lhagao Theng in i umpi in ka he in. Ahi tu chunga hiche halna pa hi, hiche thanopna pa hi, sudai hih uvin lang, thingkeh kiti banga ahung mi kon phat le, ti jiji ding, ti jiji ding na. Kum lhun Christmas toh, 2019 Christmas toh, hiche 2018 i halna pau i suhmat diu ahi. Khuti hen la 2019 le vang, vantil ho hung bang jing ding ta chu, kelngoi ching ho vantil hon, aka vision bang jing ding chu. Lou jao a um vang uva chu Jerusalem um ho, Jerusalem a um ho sanga nop asah u khu la na. Amun hilou chu, ami hi chu. Asa neh hilou chu. Apoh kihon le na, apoh lou kihon jongle. Hilanga Pathen Lhagao Theng visitation, vilhahna chu anop teng le, ame kicomplain talou chu. Na, hilou ham. Bu neh ding jong ihin don lou thei phat u le, anopna chu hung sang ding chu. E, bu ne taute, bu ne taute, tai namphu changa i kikai u. Hiche phat chu le, anopna hung um ding chu. Ai, ti le bu kine dam ta houin sunga pat a kigel ti chu. Anopna vatna lai ti nei chu na. Chung langa pat a vilhahna hi ha um behseh nailou. Noi langa chicken in, kitchen in ahung vilhah. Chicken katin. Akinai thotho e na. Chicken toh kitchen chu kinai thotho. Chu chu ahi na, hia chu. Hiche lhagao vilhahna anopna pa hi i pohtou diu. Hiche halna pa i pohtou diu. Halna maimai hol ding hilou. Pathen thu i sim diu. Taona i man diu. Pathen a dinga i kipeh diu. Eima jolou khel a Pathen a toh i got diu. Pathen nang nahung pan lou le hi, oi, hiche ka toh got pai ka jolou ding ahi. William Carey in, Pathen a dingin thil tamtah lentah bol got in lang, Pathen a pat in jong thil lentah kimu ding kinem in ati chu. Eima bol kham i bol lai le Pathen hung pan ngai lou chu i tha, eima jo kham a kibol in tin, Pathen kingaicha lou chu. I jo lou ding khat, i bol ding le, He Pa, nahung kikum lou a, nahung pan lou le hiche vang hi, ka molpho teitei ding ahi, i hin ti teng le, numei chu Pathen natoh ahi. I mitlhi hung long in tin. I imut te ho hung boi in tin. I budu te ho hung kichai in tin. Hiche phat le Pathen chunglang kivet ta chu. Noilang vet ding hi lampi hung kikha suh thim teng le chunglang kivet teitei. Chunglang kot hi iti a jong kikha ngai kit lou ahi chu. Ahoina hi. Jan pung 12 in kache jong le chun kot ana kihong. Appointment jong la ngai lou. Phone bol masat ngai lou. Pathen, pung hijat le kan houpi ding ahi, ana um teitei o, ti jong ngai lou. Lei le van sempa, mi thupi penpen leng jousea, Donald Trump 100 sanga thupi jo. Na. Ahi, hiche pa na houpina dinga appointment ngai lou kiti chu, hiche khel a nom, hoilai um di. Kelcha, vohcha jong choi ngai lou. Sum jong na pu ngai lou. Slipper na bu lou kha jong le kho lou. Hina lai. Na natoh na pon toh na che kha, namse the thua na lut kha jong le kho lou. Hiche khel a nom hi hoilai lah diu ham na. Ahi chu la na thup jouse bol thei pa hi kit. Na pe thei pa hi kit. MLA khat koma na ga che ahile limited chu abol thei na hi limited. A gate a jong pungkal khat tabang na din di nalai. Gate a rifleman pat ho kitan na ho sit di nalai. Ache sanga chu, chunglang ma, direct a che chu nom jo lou nam na. Ho sit na jong um lou, welcome, ache jouse welcome. Hina lai chu. Ahi chu khel a nom hi hoilai kilam deu. Pathen nei kha hi o, leiset chunga ima jouse nei kha sanga nom jo ahi chu. Jukham puma na che kha jong le na ju a namse ti lou chu Pathen. Na hung namse a kit phat le hung o, ti lou ahi chu. Na hung kit phat le nan don lou di jong ti lou chu. Pek khat bou hin bol o jong ti lou chu. Number 4 kham puma na che kha jong le kho lou pi. Gucha min pua na che kha jong kho poi. Mi chonse hol a hung pa Jesu Christa. Kei hiche tulai a tha tha ka sei nom chu. Pathen in mi dat anei lou le khen anei lou dan na. Eiho in chu kham hoi ha chon a chonse dan a i koi chu. Ahilou number 4 bol hoi, ahilou le aju ho, kani bol hoi. Ha chon a chonse. Eiho houin kai hoi. Ha thing a thing dan a mihem lunggel a, gelna khat um ahi chu. Ahin ka sopite ho. Hiche chu hilou e. Mun khat a hi, ju don hi chonsetna ahipoi kati ahile, lunghang soh kei u. Chonsetna hilou. Ju don hi chonset. Ahile, adon ho dinga, vitamin kape vang hilou chu. Ju don hi chonsetna ahipoi kati ahile, lunghang, houbung lamkai hon lunghang soh. Houin kikhen anga jing u ta chu. Houin kikhen khen a hi bol chau. AK-47 chang hung leng bang jing. Ka toukhom u, ahipoi. Bible in chonset ipi ahi ti ham. Ju hi chonset ahi. Gucha hi chonset ahi. Kati ta chu. Ahile, agucha lou phat le achonpha kisim ding ham kati chu. Ju don hoi, ju don hi ngau lang New Year a pat, ka don lou ding u tai tile, Pathen in achonpha in asim dem kati chu. Chuvang chu hung boi kit tau chu. Ju don, guchat, kani bol, beri chep, tuibun mum, talap ne kiti hoi, chonsetna ga hi chu, aga hi chu. Na chonset jeh a chonsetna hung ga doh hi chu. Ahi chu nga jou kei jong le chun, Pathen in chonpha na sim dih lou ding, achonsetna hi thotho ding. Hia chu hiche ho bol lou hoi, achonpha dan a kingaito a, Pharisai ho tabang, Sadducee ho tabang a, i kikoi nau chu, adon lou ho, abol lou ho, achonpha kikoi chu, Pathen in mi jouse achonse ahi ti chu. Jesu Christa tahsan lou jouse chu achonse kit ta beh. Mi chonse chu Pathen kom lhung lou ding. Mi chonse vangam kai lou ding. Bible in, ju na don lou le vangam na kai ding ati am? Na guchat lou le vangam na kai ding ati am? Ti lou. Meidil ipi jeh a na lut ding, na ju don jeh hilou chu, Jesu na tahsan lou jeh a. Meidil a na lut ding. Meidil lut ho chu achonse chu. Hia chu Bible in asei pa chu hoitah in kisei thim thim le. Ju don jong lhom jep inte kati chu. I hahsel in min hadon cheh cheh. Kani bol lou ding kiti, houin a hahsel a kisei. Angai ho kani bol khat cha cha um lou. Angai di hon ngai kha lou. Hahsel a, chonsetna kiti ha dou ai dou ai le pung cheh cheh tabang a um chu. Hia chu Pathen in ipi agel a, Bible in ipi asei em, hiche pa chu jang kei in kisei hen lang. Min abol abol lou chu ama thu chu la. Thudih pa chu present kibol hen lang. Thutah pa chu present kibol hen lang hile. Na bol ai le sopi, kani na bol ai le, aga ve tang. Na chate hiti ding, na insung hiti, chomkhat vang nom na sah diu, building na tundoh mai thei. Bol in kati sanga chu, abol jeh a thil hung lhung di ho min, ahet chen phat le, hi ngun na chu na. Mun khat a ka che nauva chu, ka hin sei sap jong na ngai them uvin lang. Mun khat a ka che na chu, akholhangpi uva hi, kani abol u chu, haosapu toh, het di ken pa mai mai abol lou hi chu. Dang jousen abol. In hoitah kisa la um mong mong lou. Buh tabang ngen chang, lang va peh. Hilai a, drum tin, hiche alkatara lampi sem hon, alkatara akoi nau hiche drum tin ho, kichai tai, hiche chu asunga bang in bang anei u chu. Ahi chu bou a cheng u chu, khosa lou chu, khulang a lou lang uva um tam jo ahi jeh uva chu. Hilai in sanga khulang a lou lang a um tam jo ahi chu, a in chenna pa u adon lou chu. Haosapu chun asei, Pastor pu, a lai toh, kani a la lai toh hung ve le chun, Sodom le Gomorrah hi jing e. Ipi la Sodom le Gomorrah ti ham ti le, muntin gamtin a mi hung khom ti chu. Nupi upa, nungah gollhang kihel, school kai chapang, college kai chapang, sum kilo dinga hung u, asum lo ding jong thanopna khat, hiche umkhom ding thanopna khat ahi ti chu. Bu lien tah tah sa u lou lai a chu, hiche chu, jan le geh khom jing hall sunga chu. Koi ji, koi cha umlou, mai kha kha chu hi jing. Hia chu, Sodom le Gomorrah hi jing e ti chu. Meitei upa khat in aga mudoh in, ka koma hung in, Ningthou, hiche ho pi khu Christian ham ati chu. Hiche lou lai a um ho pi Christian hi uvem tin. Donbut ding hahsa kasah dan ti chu. Ahi ati leng le ipi dia hitia chu um u ham tin. Ahipoi ti leng la, ahi hi kit. Ahah dan ati chu la. Ahile, hiche chu ahi, ka sopite ho. Abol ho chun hiche kabol hi, sum adei jeh uva abol u hina chu na. Inchen asem nom chu, achate u lekha semsah nom jeh u. Abol u chu, genuine mama chu ajeh chu. Ahivanga hiche agabol uva sum apohlut vang uva hi, aga hoi kit lou hi chu. Hiche pa chu asei ngai chu. Bol uvin mo ti sanga, nabol ahile na insung hiti ding, na hinkho hiti ding. Aga hitabanga um ding. Iti ahile, alhagao thu jong sei ngai naipoi kati chu. Tahsa mong mong a jong a insunga hiche, atoh ga hung lhung lou, apha khat cha cha umlou chu. Tangkhul kho khat in, hitin pastor khat ka khosunga hung lut in asei e ti chu. Ka chapa hi, achapa thi ni chun. Kani in kana chom chom, Delhi a lekha sim in kakoi. Kana chom chom in IPS ahung hitan. IPS ahin mu in, ahile in langa hung kile in, lhakhat tolop sang man louvin, atolop jong lhakhat cha ne man louvin, thingnoi mihon athat uvin, aphachom poi ti chu. Kani kivei a, kachapa lekha kana simsah ahin. Ahile aphachom poi. Hichun bol hih uvin ati chu. Aphachom poi, bol hih uvin ati chu. Ichate lekha kisimsah, Delhi a kichom, sum tamtah phat lut tah, lunggel tamtah lut a kichom. Natoh ahin mu, anatoh lhakhat tolop jong sang man lou a, athi le ipi phachom ham. Hiche sang chun LDC ham khat tong hen lang, kicheng khom hen lang. Insung nom tah in kicheng le nom jo lou dem ti ho. Awareness pe ngai chu. Anang a kani a imacha helou hen, bol in, namo ti. Amun a ga um tang nabol nom lou tah le ti ve tang. Lha gup sunga, ahoilou pen le, KG 10 beh lau chu. Ahoilou pen a jong, amimo pen in jong KG 10 tabang kalau ve ti chu. Interview kabol uva, kache khompi u kaloi ho khat, mo thanop doh e ti. Kasum bat tamtam toh. Chomkhat hung kium le kathanom e ti chu. Thusei dinga che kahi hon chu. Mo sei sei hih tau o. Mo taimo thei lou chu. Mi sum in mi hi amat teng le. Ei jong lut abai abai ahi. Houbung chowkidar pa chu, lhacha pa chu, kahoupi pi uva ahile, kaloipa hung thanom doh e ti. Ahi chu, he pa ti chu. Ahoimo pen jong KG 7, KG 10 tabang kala thotho uvin. KG 1 chu lakh 1 man ahi chu, a rate ahoi teng le, lakh 1 chunga jong che ahi chu. Lha gup sung bou ahi chu a season hi. Lha gup sunga lakh 10 namu ding chu koi a thanom lou ding. Lha khat tolop income chu lakh 1 val ahi chu. Kikhop, kichai masanga jong athanom loi na um mai thei u chu, apotdoh nom loi. Hoilai ka vat ding bai nati mai thei u chu. Thil hi amun a i um lou le mo seiset ding hilou ahi. Atahtah kimaitoh a ihin tuh phat le che phat le. Daniel hin amasanga neh ding tuitah aum a chu, neh hih inge ti chu atahtah ahi chu. Government natoh mun a ahile, sum kaneh gu tah le, tahi. Veija lang ba sei chu. Nei taopi vo, nei taopi vo. Sum kaneh gu lou ding. Toh mun a hung pia. Ipi kisei dam, itoh mun hung jil talou a. Ka sopite ho, na Christian hinkho hi, ju don nahi a, ana donsa nahi a. Ju ju na mai na che teng le, na Christian hinkho hi hung kilangdoh bep ding chu. Houin hilou chu, mi pengthah hi kilahdoh na ding. Houin a mi jouse a pengthah dan a kium bou chu. Ahat a kium chu, houin sunga koi a sum ne gu. Imu vam. Haosa ho jong houin sung beh a chun sum aneh lou piu chu. Job card neh ding um am houin sunga hi. Umlou chu na. Ju don ding umlou, kinahna ding umlou. I galpa khat toh jongle kikina lou hi chu, kingailu dan dan a kihing chu, apolang ilhun phat le imit sia kikap vang a chu. Houin sung beh a chu, avantil kibang hi chu na. Ahinla apolang hi chu. Christian nahina hung kilah doh, muthim lai chu. Va chu muthim a hung lut in. Chuphat le gal hung tam chu, ajeh chu mi amit mona, Pathen thu nasei teng le, khat chu, kei isei nai tai ta, hung kiman ta. Hiche pa chun, tha thei jongle nang chu, aban seilou na dinga natha nom ding ta chu. John Baptist ipi dia kithat ham tile, alol kitan ham ti ahile, Herod in angai nom lou chu athusei hi. Va chu muthim a hung lut phat le, koima chan angai nom lou chu. Tuchung Christmas a jong gal tamtah kakisem doh mai thei chu. Na, Pakai Jesu jong gal akisem doh. Athat ho chu, ami hon atha hi bou chu. Bijang ten ithau jongle khoh hi thu khat ana. Ngailut jeh a, kasei bou ve. Jesu jong ngailut jeh a thi ahi. Eiho jouse jong, atahtah Christian hinkho nahung hin phat le, na insung chu nagal hung hi ding ti chu. Na insung mi ho chu nagal hung hi ding ti chu Jesun. A insung mi ho, anu ho, apa ho, asopi ho Jesu dinga, agal masapen hi chu. Aseise masapen, amusit masapen. Nazareth khoa thusei koima chan alah lou pi chu. Jesu huhhingpu hi chu. Ahivang Nazareth a mi hon athusei alah lou piu. Imacha gel lou piu. Athusei masanga thing ana not pa hi bou chu Jesu chu. Hiche thing not pa chu speaker hung kisuh chu kon angai ti. Thikil ho khena ging dot dot pa chu koiyin vangam thu asei chu angai ti. Hoilanga chena nala ham, hoilang school a nakai ham. Dohna chu atam tan, anu apa kihelou, jolcha kikoina lai chu. Hiche pa thusei chu tulai eiho lah a hung jongle, koiyin eingai diu ham kati chu. Kingai hi de, Israel te mo oimo ding hilou ve. Tunin ilah uva hung jongle, thuseina ipi tau le tive atang hiche pa chu. Speaker list a jaolou hel ding. Jou malala, Christmas kichai phat le anung he lele dinga hung tang, hung tang, hung tang, kiti ding chu. Bol da, cheng 10 na dei am, bol da, bol da, kiti ding chu. Hitabang lim chu, apu hi bou chu, mi vaicha penpen lim apu. Isaiah in Jesu lim ding, alunggel a, Pathen a kona amu a, ana mu chu, alim hoina mong mong apopoi, ideichat thei diu, alim mong mong a abepui ati chu. Vetnom na ding khat chacha umpoi. Leiset vantil te hon avetnom penpen pa o. Vetchim lou Pathen kelngoi nou chu. Nang le kei huhhing dinga ahung pen chun, hiche lim vetnom na ding jouse apu tapoi ti chu. Vangam ilhun teng le ivetnom pen diu. Chim lou e tonsot gam chana. Chai thei lou a ivetnom diu chu Pathen chapa kelngoi nou. Vetna ding umlou leiset a mi melse penpen pupa. Cross a koima chan avet ngam lou a, akeu changa thikil thumin akhaisang pa. Hiche Jesu Christa chu ivetnom pen u hung hi ding chu. Vetkal nga le lung lou hana. Amel hoi ding dan o. Nang le kei huhdoh dinga melse pen ahin put vanga, vantil ten phat sea ahouva, athangvah uva, Hallelujah, Hosanna, atheng, atheng tia chimlou hel a tonsot a kivahchoi ding pa chu Jesu Christa chu. Hiche vahchoi ho lah a kajao kha ding chu. Hallelujah kati chu. Nanop am, nathanom am? Kathanom chu hiche membership, vangam membership kanei pa chu kakithangatpi ahi. Haokip kahi hi thupi loupi. Tulai Haokip, royal family. Thupi lou chu na, Khaote, Singngat langa hi, Khaote bus ana che jui chu. Singngat langa line, bus khat ana hi, Royal Khaote. Royal Khaote. Hiche sanga chu Royal Jesus kiti le na. Thanom um jo chu, adih hi jo chu. Ai, chule nam alen aneo um, alente kiletsah mai thei, aneote kineosah mai thei, aneote jong alen kahi ve ti mai thei. Leiset Leiset a hi abukim lou dan a. Leiset a nopna hi, anop pen ho jong, anopna vat thotho hi chu. Kipeng thotho chu, Kuki khat a kapen sangin, American khat in ana kipeng le vang kanom jo e atahtah in. Kitona la um mong mong, aneo pen in alen pen kahe ti koima thu kingai lou. Lekha simlou khat in jong thiptah nang ti IAS khat nom nom a ko jing. Hiche khang chu hichu hiche society hiu chu. Ahelou khat in jong MLA khat, minister khat kiko. Minister ABC simlou khat jong minister kikai thei ta chu. Hiche pa chun IAS jouse an control hi chu. Hiche brain a chu. Chihna aumlou di chu kihe chu na. Hitabang khang hitan tin, asuh suh suh tante kati chu. Chomkhat kithuh tante, akithuh soh jongle kum 40 khel kithuh taponte kati. Cheu phat le mi chunglanga kiche ta di chu. Khoh talou. Chomcha khat kithuh tan tin, in langa jong bol thei thei kibol in tin, kati e te. Chomkhat jou le, i citizenship hung kikhel in tin, Kuki kahina hung kikhel in tin, Haokip Lunkhel kahina hung kikhel, Lunkhel la Songphute kahina hung kikhel in tin, Songphu la Sihphute kahina hung kikhel in tin. Achu jouse kikhel, kahina jouse A to Z a kikhel di chu. Themkhat beh jong ka Haokip hina, kapohlut di hilou chu. Kikhel, purely Pathen cha kahi ding. Anop di dan. Pakai Jesu toh kimu kal ho jong ngal a lum e. Abraham toh kimu kal jong. Aaron khamul jut kal jong ka ngal a le. Ipi jongle, anopna la kisei a le, jongle, khat toh jongle, kiche vang vei hen tai hi, thil bol lou lou den a bol jong kimu um khan tin na. Tu jingkah hin, Bible mun khat ana sim u tin ka phat jong akichai ahi ti. Cheng kasei nai kichai nom val in tin. Ipi jongle, sei dinga kigong ta ngal hi jin, achomcha khat in lang kating na. Luke bung 2. Luke bung 2. Chang 11 a pat in 17 chan hin sim ing kating. Abon a isei man lou jongle, nilhah jang jongle phat khat aum nalai thou in. Hichun Luke bung 2 chang 11. Ajeh chu tunin, tuni, ati chu, tunin, jing le tilou, thai tilou, kum kit le tilou. Ajeh chu tunin, nangho dingin, hoilai a, David khopi a. David khopi a chu ipi um ham tile, huhhingna khat apeng tai. Ama chu koi ham, Pakai Christa ahi. Chule hiche hi nangho dinga amelchihna ding ahi. Nangho naosen pona kijil, akitum jong hilou, akijil. Apao cheng man mong mong jong chu, Jesu aneo dan chu na. Imacha lou a hung kisem ahi dan chu, akijil. Akijil kiti chu mihem kijil e kiti ngailou chu. Tu jingkah in ka naosen u kajil uve ti um. Nao khat kanei uvin tu jingkah in kajil uve kiti lou chu na. Katum uve kiti chu na. Kapom uve. Ahile Jesu kijil ati chu. Apon in jong apoh hinte kati chu. Akijil a ganan kong ati nalai chu hoilai a ganan kong sunga lum nagamu ding u ahi, ati. Chuin phulou helouvin, vantil chutoh vanmi janel honpi ahung umin, Pathen avahchoi un. Chungnung pen a, chungnung pen a Pathen loupi hen. Chungnung pen ti chu hiche sanga sang jo um talou. Pathen loupi hen, koiham aloupi ding, Pathen loupi hen ti chu. Chule leiset chunga alunglhaina miho lah a chamleng hen, alunglhaina miho chung bou a chamleng ding ati chu. Muntin gamtin a chamna um ding hilou pi. Tulai a peace muntin gamtin a um dinga ikoi pau chu dihlou ahi chu. Alunglhaina miho chu ati bou chu. Huti ahile, chamna Pathen toh kicham ho chung bou a chamna um hen ti chu. Chamleng hen atiuvin ahi. Chuin ahitin ahi, vantil ho chu amaho koma kona vana ache mang phat un, kelngoi ching ho chun athujah pau chu ve dingin ahung kigong tauvin. Angai maimai u hilou, ajah maimai u hilou, vantil ho hung visit maimai a lunglhai lou u. Chuin Bethlehem a cheu hitin ati tau chu. Hung kigong u ta chu. Athujah a message jah pau chu mo a koi ding chu nom lou u. Vantil ho toh nom tah chomkhat um ding. Vantil vannoi a chomkhat um ding. Hiche maimai chu homtho asa uvin, vantil hon athusei pau chu mu ding le gavet ding agong tauvin. Tongdoh dingin ahung kiung tauvin, cheuvin, ati tauvin, cheuvin. Bethlehem a cheu hitin. Tua Pakai in eihetsah u thusoh hi gaveu hite, akitiuvin ahi. Hiche chana chu imacha bol nailou chu. Hiche chana chu mum thim thim nalai chu. Lou jao la um nalai u, akelngoi ho toh umkhom nalai u chu. Kelngoi ching kiti chu kelngoi anam di dan u chu. Gancha ching ho, Nepali ho khu bong nam jing ahi chu. Bangkol nam jing ahi chu. Kelngoi toh hichana, kivop akum akum a umkhom chengkhom nekhom ho chu. Gancha nam diu chu, gamla nam diu ta chu. Ahinlah Pathen in achapa ve dingin thu ahetsah tan. Cheuvin, Bethlehem a cheu hitin. Tua Pakai in eihetsah u thusoh hi gaveu hite, atiuvin ahi. Chuin amaho ache loi un, akino dan, urgency. Jesu ajing jongle vet thei ahi nai e, ana um nalai lou dem tilou chu. Ahiloule nilhah lam jongle ni hung suh intin, adap ho jong hung beidom intin, sun nisat phat le nom in kipatdoh naute tilou chu. Jesu mu nom dan chu, che loi uvin ti chu, kiloi tan, kino tan, urgency um ahi chu, kinona um ahi chu. Eiho loi kile, chomkhat beh kium mu mai thei na. Chuin amaho ache loi un, ahile Mariam le Joseph toh gan an kong sunga lum naosen chu agamudoh tauvin ahi. Amu nom penpen u le, apu apa khang uva ana ngah u Messiah hung peng ding ahi kiti pa chu, amaho koma Pathen asei dinga atahsan lou chu. Kelngoi ching hiu, mun niam penpen, society a jong hung kum susa mun niam pen, mite musang le ngaisang jong hilou, houin lamkai ho dinga jong kisuhthengna mong mong la jao khalou ahi jeh a chu, hiche ceremonial rites kiti, hiche dan a jui ding, Juda ten ajui diu, kisuhtheng, houin kai ti ho, bol ding kilom ho jouse, khatcha cha bol kit lou chu. Mosi koma, hiche Sinai mol a dan pepa chu hung peng ahi chu. Hia chu, hiche dan apepa hung peng ahi jeh a chu, hiche ho loi in jui hiu jongle, hiche apepa koma hung ahi jeh chun, thupi hilou chu. Apepa hung peng ahi chu. Sinai mol a Mosi dan 10 pepa ahi chu tua, gan an konga lum a gamu pau chu. Jesun khatvei vei hiche dan ape ho hi asuhkeh jui chu. Ahile, ipi ti tam, iti ahile, gan an kong sunga lum naosen chu agamudoh tauvin ahi. Chuin ati chu aban hoi kasahna khat chu. Chuin hichu amu phat un, hiche naosen thu umchan dol ajah uva kisei chu ahetsah tauvin ahi. Agamu maimai uva kate anal tama, huhhingpu Jesu chu ahoi tama, kipa um tama, tai, hiche gan an konga lum, Pathen chapa, David chapa, Messiah kitipa chu, hichea chu thangvah a, lamden a, kipah den lou chu, ahile, athilmu chu, akoma thil kisei ho chu, aseiphong tauve ti chu. Ahelou ho koma aseiphong uvin, aheding lom ho, ahenom kom ho aseiphong tauve ti chu. Tonsot a lengpa, ponsia hung kijil, naosen kithopi ngaiya hung peng, van a pat a huhhingpu hung kumsuh. Masang chun leiset jouse, thil kisem jouse, achung langa pat in ahin suhvet in, mihem ho le thilsem ho ven, tuni naosen ahung pen phat chun, noi langa pat in athilsem ho, ahsi nisa ho chu atouvet tan ahi. Alaltouna chu Pathen laltouna vangam ahin, ahinla, hiche mun chu dalhan, gan an kong sunga, hiche ponsia kijil in, hiche Pathen chu ahung lum tan ahi. Akoma mu masa ding penpen, apen hiche naosen mu masa ding penpen a Pathen in alhendoh mi ho chu, hiche kelngoi ching ho ahitan ahi. Ipi jeh inem iti ahile, ama jong kineosah ahin. Akineosah ho koma hung ahi. Hiche jeh a chu kelngoi ching ho alhen u chu. Mary in kiletsahna ding imacha sonlam ding anei poi. Hijeh chun Mary lungthim aven, kapenna dinga lom ahi tin ahung peng in ahi. Leiset a pat in mi ahin ve in, kapen nikho a eimu masa ding penpen chu koi ho kalhen dem tin, kelngoi ching ho alhen in, kelngoi ching ho, koimacha amu sang lou, amaho jong asanga kingaito lou. Huhhingpu mu masapen, apengthah masapen chu kelngoi ching ho ahi. Akelngoi ching ho jong hi sacrificial lamb kiti. Ipi a Jerusalem a pat a gamla lou cha lou jao a hi kelngoi ching u. Ipi a hiche kelngoi ho chu achin ham tile, Jerusalem a houin a Pathen ahou ti teng ule, hiche kelngoi ho chu ngaicha kithat a thisan kisuh ahi. Nailam tah, jangkhai tah, gakou thei ding le pui thei dinga kelngoi ho achin u. Tunia gan ankong sunga amu pau chu Pathen kelngoi achin pau chu. Hiche kelngoi gamnoiya achin pau tabang, Jesu chu Pathen kelngoi, thasa kelngoi nou kiti chu. Akelngoi ching ho chu Jerusalem houin a kithat jiji jeh chun, hiche kelngoi ching hon Jesu chu ahetchen mama u chu Pathen kelngoi, akelngoi ching ho tabang hiche muna hung thi ding ahi ti chu kelngoi ching hon ahetchen u ahi chu. Hijeh chun kelngoi ching ho koma ahung kilah tan ahi. Ahinkho ivet a ahile, ama akap in, ahinla akap ho mitlhi ho chu athih hulpeh in ahi. Ama chu paisa 30 a Juda Iskariot in ajoh mangin, ahinla aman mihem jouse chu ahuhdoh in, achodoh in ahi. Jesu chu cross a mihem hina in athi in, ahinla thina chu asumang in ahi. Naosen panpi ngaicha, neocha khat pa chu leng thupi pen ahung hitan. Ama agilkel in, ahinla agilkel ho chu neh ding apeh in, Pathen changlhah chu Jesu ahung hitan ahi. Asan be thei tapon, akal be na ding aum tapon, chungnung sangpen a um ahi jeh chun ahung kumseh in, akaldoh kit theina dingin, hiche chu Jesu Christa ahi. Gan ankong sunga lum, kelngoi ching hon agavet u Bethlehem a peng chu, hiche chu Jesu Christa ahi. Hijeh chun kelngoi ching hon amu uvin, amunauva um thim pouvin, akipat doh uvin, athujah bang u chun Bethlehem a agamu uvin, hiche naosen huhhingpu chu amu uvin, amu jou phat u chun, hiche Jesu huhhingpu chu